yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzan, lexbar akkenni d yiwen unaẓur, tama n At Yeɛla, tama Bgayet, yewweḍ leɛfu Rebbi, wakini d Brahim Bellali n At Yeɛla, d Bgayet, yewweḍ leɛfu Rebbi, les anciens chanteurs wikini, cnan ccna lɛali, ccna icebḥen, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, Brahim Bellali n At Yeɛla, enfin laṣel-is n At Yeɛla, bien sûr, mbeɛd iɛac anda nniḍen, et cetera. Voilà, ad d-nini, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ɣer Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi, d tagi i d ssunna n ddunit.